Фэ зэрыфщӏэщи, адыгэ лъэпкъым и нэхъыбэр щыпсэур Тырку къэралыращ. Зэрыхуагъэфащэмкӏэ, илъэсищэрэ щэ ныкъуэм щӏигъу ипэкӏэ абы ягъэӏэпхъуа ди лъэпкъэгъухэм къатепщӏыкӏыжауэ, иджыпсту абы исыр мелуаниблым ноблагъэ. Хамэ хэку ис пэтми, ахэр хущӏокъу я лъэпкъ хабзэр, щэнхабзэр зэрызэрахьэным, адыгэбзэр зэрызыщамыгъэгъупщэным, щӏалэгъуалэр къызыхэкӏар ящӏэжу къэгъэхъуным. Ди республикэм исхэр щыгъуазэщ тхакӏуэ, щӏэныгъэлӏ Мафӏэдз Сэрэбий и Адыгэ хабзэ тхылъыр илъэс блэкӏахэм къагъэщӏэрэщӏэжу адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи къызэрыдагъэкӏыжам. Къанокъуэ Викторие зи унафэщӏ тхылъ тедзапӏэ унэм а проектым нэхъри зригъэубгъури, Тыркум щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я лъэӏукӏэ адыгэ хабзэр иджы тыркубзэкӏи зэрадзэкӏащ. Дунейм къытехьа тхылъыщӏэр дахэу утыку къыщрахьащ Истамбыл. Зэӏущӏэм щызэхуэсат Тыркум щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр, хасэ тхьэмадэхэр, жылагъуэ лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, зи лъэпкъым и къэкӏуэнум ирипӏейтей цӏыхубэр. Абы ирагъэблэгъат Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ лӏыкӏуэхэри. Ахэр щыгуфӏыкӏащ адыгэм и гъащӏэм мыхьэнэшхуэ щызыубыд адыгэ хабзэмрэ абы къызэщӏиубыдэ къалэнхэмрэ щызэхуэхьэса тхылъыр иджы тыркубзэкӏэ я деж зэрынэсам. Псоми зэрыфщӏэси, мы Тырку къэралыгъуэм ис адыгэхэм псоми гурэ псэрэкӏэ ди бзэри ди хабзэри зетхьэу дыпсэун тфӏэфӏщ, ауэ фи жагъуэ зэрыхъунщ, хамэ къэралыгъуэ дызыщыӏэм теухуауэ тхыдэ, тхылъ сэ сщӏэрэ хабзэм теухуауэ мыпхуэдэ ӏэмэпсымэхэр мащӏэщ къытӏэщӏыхьари цӏыхури диӏэри. Абы теухуауэ дунейм адыгэм мыхъумыщӏэу къекӏуалӏэр псори хабзэншагъэм хэлъу апхуэдэу солъытэри сэ. Мо зы тӏэкӏу тӏэщӏэкӏ хуэдэу щӏидза хабзэр мис мы хъарзынэу мыпхуэдэ тхылъ къагурыӏуэу, сэ сщӏэрэ тыркубзэкӏэ нэхъ къагурыӏуэу сыту я хабзэр тӏэкӏу зыхалъхьэжыну абы къыдэӏэпыкъуну солъытэри, ӏейуэ согъэлъапӏэ. Абы хэлэжьыхьар ипэ дыдэ хабзэм теухуауэ а тхылъыр зытхар, итӏанэ ар аргуэру тыркубзэкӏэ зрадзэкӏыу мыбы нэс къэзгъэсар. Хэлэжьыхьахэр псори ӏейуэ согъэлъапӏэ, ину сохъуэхъу, Тхьэр арэзы къахухъу псоми. ӏэмал имыӏэу мы тхылъым зэреджэу ямыщӏэр яӏэщӏэкӏа зы тӏэкӏу ящыгъупщэжа зыгуэрхэри зрагъэщӏэжынурэ, мис а дунейм дэнэ дыкӏуэми адыгэр цӏыху хъарзынэщ щӏыжаӏэ адыгэ хабзэр зы тӏэкӏу зрахьэжу щӏадзэнущ жызори срогуфӏэри Тхьэр арэзы къыфхухъу жызоӏэ. Мы тхылъ дахэр Мафӏэдз Сэрэбий и хабзэм теухуауэ и тхылъыр тыркубзэм зэрадзэкӏаси, абы щхьэкӏэ дызыхуэзаси, ди гуапэ дыдэс. Мыр тхылъ, тхылъ куэду тхылъ мыхьэнэ иӏэу зы тхылъти, ар иджы адыгэбзэ емыджэфхэр иджы тыркубзэкӏэ еджэфынурэ хабзэм сыт щыӏэми, хабзэ, ди хабзэ дахэм илъыр зэдащӏэнуси, къэтщӏэфынуси ди гуапэ дыдэс. Хэт къыщӏигъэкӏами, хэт абы илэжьами Тхьэр арэзы къыхухъу жызоӏэ. Пшыхьым къекӏуэлӏа нэхъыжьхэми щӏалэгъуалэми къыхагъэщащ ар къызэрыдэкӏам мыхьэнэшхуэ зэриӏэр, адыгэм и дуней тетыкӏэр, и цӏыху хэтыкӏэр, хьэщӏагъэ ехыкӏэр, пщӏэ хуэщӏыкӏэр, нэхъыжьыр гъэлъэпӏэныр, бзылъхугъэр лъытэныр, сабийм хуэсакъыныр псом япэ зэрырагъэщым къыдэкӏуэтей щӏэблэр хуаущиинымкӏэ сэбэпышхуэ зэрыхъунур. Тхылъми седжа зэрадзэкӏа иужь. Хьэлэмэтщ ӏэмал имыӏэу мыр куэд щыгъупщэжа зетхьэн хуей, лъэпкъым хэпщэжын хуей ӏэджэ итщ мы тхылъым. Итӏанэ хабзэр гъащӏэм къыхокӏ адыгэм. Ар зы махуэм, махуитӏым, илъэсым къагупсысакъым. Ар адыгэ гъащӏэм къыхэкӏащи, Дэ дяпэкӏэ къэкӏуэ щӏэблэм зрагъэцӏыхун хуейщ. Нобэ, мис, уэ Истамбылыр уоцӏыху. Уэрам-уэрамым дыдэгуэшауэ хабзи щызетхьэжыфкъым. Зи мыхъум хабзэр сыт зиӏысыр жаӏэрэ щӏалэгъуалэр еджэмэ, хабзэр къызыхэкӏа, хабзэр зэраубзыхуа, хабзэр зэрызетхьэн зэрыхуейр къагурыӏуэнущи, ӏейуэ мыр тыркубзэкӏэ зэзыдзэкӏами, Пщӏэшхуэ хузощӏ, зытха Сэрэбиижь мыгъуэм Алыхьым и ахърэтыр дахэ ищӏ. Сэрэбий тхьэмыщкӏэр илъэс плӏыщӏым щӏигъукӏэ си ныбжьэгъуат. Мы тхылъыр адыгэбзэкӏэ къыщыдэкӏам япэ дыдэ зритахэм сащыщщ. Абы иужькӏэ ар урысыбзэкӏэ езым зридзэкӏри университетым къыдигъэкӏыжащ. Мис иужькӏэ Викторие сымэ. Кърымым къыщыдагъэкӏащ, си гуапэ хъуащ, абыи дыхэтащ зэгъусэу. Нобэ мыр япэ дыдэ мыпхуэдэу хамэ къэралым мы ӏуэхур къызэрыщаӏэтар, Тыркум ис адыгэм хуэдиз щыпсэу къэрал щыӏэкъым, миллиониблрэ ныкъуэрэ, им ноблагъэ. Аращи, и бжыгъэр мащӏэми, зэкӏэ а дунейм апхуэдэ тхылъ зэрытетри ящӏэу щытмэ, къыдэбгъэкӏыж хъунут ар. Мы дунейм хабзэу тетыр, мы адыгэ хабзэм хуэдэу зыщыплӏ хъурэ. Япон хабзэ, француз хабзэ, адыгэ хабзэ. А зыщыплӏым мы ди хабзэр яӏэтмэ, хамэ къэралыбзэкӏэ, бзэшхуэмкӏэ ящӏэу щытмэ, адрей адрей бзэхэми зэрадзэкӏыну яужь ихьэнущ. Французыбзэкӏэ зэрадзэкӏынщ, японыбзэкӏэ зэрадзэкӏынщ. Аращи, культурэхэр нэхъ зыпэгъунэгъу хъуну зэрыщӏэнущи, мы псом хуэмыдэу мы Тыркум ар къызэрыщыдэкӏам срогуфӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, мы ди къуэшхэм, ди шыпхъуэм зи хабзэ зымыщӏэжым, адыгэбзэкӏэ къемыджэфым, урысыбзэкӏэ къемыджэфым, тыркубзэкӏэ зрагъащӏэм зи мыхъуми, Мыхуэдэ лъэпкъ дахэм дыкъыдэкӏауэ, дыкъыхэкӏауэ ди бзэр щхьэ дымыщӏэжрэ? Ди дуней тетыкӏэр щхьэ мыбыхэм ейм ещхь? Дэ дэ ди культурэм хуэдэ зиӏи куэд щыӏэкъым, жу зэгупсысыжыну апхуэдэ щытыкӏэ ихуэнущ. Тыркум щылажьэ Кавказ Хасэхэм я Федерацэм и тхьэмадэ Хьэгъундокъуэ Яшар зэӏущӏэр къыщызэӏуихым фӏыщӏэ яхуищӏащ тхылъыр тыркубзэкӏэ къыдэгъэкӏыным жэрдэмщӏакӏуэ хуэхъуахэмрэ елэжьахэмрэ. Икӏи къыхигъэщащ адыгэхэм нобэ яӏэ хъуа зэхэтыкӏэр къыщежьэр я нэхъыжьхэм ябгъэдэлъа акъылымрэ ӏущагъымрэу зэрыщытыр. Зэӏущӏэм къыщыпсэлъащ егъэджакӏуэхэр, жылагъуэ лэжьакӏуэхэр, хасэ лӏыкӏуэхэр, хьэщӏэхэр, бысымхэр. Хабзэр адыгэм ди псэукӏэщ. Тхьэм ещӏэри, дуней тхыдэм узэкӏуэцӏрыплъмэ, дэ ди щхьэ кърикӏуам хуэдэ, дэ фэбжьу ди нэгу щӏэкӏам хуэдэ, Дэ лейуэ къытлъысам хуэдэ зи щхьэ кърикӏуа лей зылъыса лъэпкъ куэд дунейм теткъым. Зэман бзаджэм мис нобэ дэнэкӏэ зы щӏыпӏэ зы сабэ къыщыхъейми, цӏыху цӏыкӏум зыхах, дунейм зыхах, ауэ адыгэр адэ кърым тэтэрхэм щезэуа, гъунхэм щезэуам деж щыщӏэбдзэмэ, илъэс щищ, илъэс щиплӏкӏэ зэикӏ мыувыӏэу зэуэ зэпыту къэгъуэгурыкӏуат. Мо ди пщӏэнтӏэпскӏэ къэдлэжьа ди ӏыхьэ тӏэкӏур тшхыжасэрэ жаӏэу зы къуажэ илъэс щэныкъуэ зыщӏыпӏэ щысыфакъым. Иджы дэ мис Тыркум щыпсэу адыгэм мыхъумыщӏагъэу къытщыщӏыр адэ ди адэжьхэм минрэ щийрэ щэныкъуэрэ хыщӏрэ гъэхэм къыздрашахэмкӏэ нобэ дыпсэуну иужь дитщ. Мис ар ди щӏалэгъуалэми зехьэгъуей къащохъу. Дэри зехьэгъуей къытщохъу, ди ныбжьыщӏэхэми зехьэгъуей къащохъу. Ар апхуэдэу зэбгъэпэщыфын щхьэкӏэ, мис мыбдежым КАФФЕД-м и тхьэмадэри щысси, си гугъэщ хасэхэм я пщэ ӏуэхушхуэ къыдыхьэу. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэ адыгэхэр дунейм тетхэр дыкъэзыхъумар адыгэ хабзэращ жыпӏэу ущыуэнукъым. Тхылъхэм, дэ къыттратхыхьам тепщӏыхьу щытмэ, зы илъэс миних хъуауэ ди уэрэдыр тхыгъэ зиӏэхэм ягъэзащӏэ. Сэ зи гугъу сщӏыр ди хъыбар ящӏэ. Япэ дыдэ адыгэр дыкъэзыхъумар пцӏы хэмылъу бзэращ, итӏанэ шабзэращ, Итӏанэ шы, адыгэшыр дуней псом яцӏыху шыращ, шым иужькӏэ ӏэщэ-фащэр къокӏуэ. Апхуэдэу дуней псом дэ дыкъызэрацӏыху, дызэрыхыхьауэ куэд щыӏэщ, ауэ нэхъыщхьэр ара. Дэ ди газетым абыхэм теухуауэ махуэ къэсыхункӏэ жыхуиӏэм хуэдэу етх. Мис адыгэшым теухуауэ Мы гъэм къыдэдгъэкӏа къыдэкӏыгъуэ. Сэ жысӏэну сызыхуейращ, нобэ мы мы ӏуэху къыхалъхьар, мыр сэ си ныбжьэгъу, зы илъэс тӏощӏитӏ, тӏощӏитӏкӏэ дызэныбжьэгъуащ Сэрэбий сэрэ ди унагъуэ, ди унэхэри зыбгъэдэтщ, я унагъуэми куэд щӏа сыщыӏащи. Сэрэбий хуэдэу тхакӏуэ ӏэзэ Къэбэрдейм исакъым жыпӏэн тарихъджыуэ, тхыдэр итхыу щыӏакъым жыпӏэу ущыуэнукъым. Абы и романхэр, и нэгъуэщӏ тхыгъэхэр, и ӏуэтэжхэр псори адыгэм и хабзэмрэ и бзыпхъэмрэ теухуащ. Сэ си гугъэщ мыбы куэд зыщагъэгъуэзэну икӏи мы тхылъым и фӏыгъэкӏэ куэдым я хабзэм и лъабжьэр къащӏэну, дяпэкӏэ я сабийхэр абы хуагъэсэну, сабийхэм ар ирагъэджынымкӏэ ӏуэхушхуэ ящӏэну. Тхылъыр бзэ зэмыщхьхэмкӏэ къыдэгъэкӏыныр зи гуащӏэ къыдэкӏа Къанокъуэ Викторие къыхигъэщащ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэ нэхъыщхьэу плъытэ хъуну хабзэр щызэхуэхьэса тхылъыр пӏалъэ-пӏалъэкӏэрэ къыдэгъэкӏыжыныр щыуагъэу зэрыщымытыр. Адыгэ щӏэныгъэлӏ гъуэзэджэ, хабзэм и зэхуэхьэсакӏуэ Мафӏэдз Сэрэбий и тхылъыр лъэпкъым дежкӏэ лъапӏэщ, жиӏащ Викторие. Къэкӏуэнум дыхуэплъэурэ ди щэнхабзэ хъугъуэфӏыгъуэхэр тхъумэн, Ар и лъабжьэу къыдэкӏуэтей ныбжьыщӏэхэм я щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ нэхъри ядгъэфӏэкӏуэн хуейщ. Псори щӏэтщӏэр лӏакъуэм къыпызыщэ щӏэблэр зэрыарар къэплъытэмэ, гуфӏэгъуэми гузэвэгъуэми епха дауэдапщэхэр, псэукӏэм ехьэлӏа хэкӏыпӏэхэр, дуней тетыкӏэ екӏур щызэхуэхьэса адыгэ хабзэхэр зэрыт тхылъыр дэтхэнэ унагъуэми щӏэлъын хуейуэ къызолъытэ. Абы и мыхьэнэм и инагъыр къэфлъытэу, тыркубзэкӏэ зэвдзэкӏыну жэрдэм зэрыфщӏам къегъэлъагъуэ Фи лъэпкъ зыхэщӏыкӏыр зэрымыкӏуэдар, хамэхэм фахэсми фи адыгэгур зэрыфхъумар, жиӏащ Викторие. Сэри Викторие жиӏам къыпысщэну сыхуейт. Дауикӏ, ди нэхъыжьхэми нетӏэ къыжаӏащ, хабзэм и мыхьэнэмрэ ар здынэсымрэ тепсэлъыхьащ. Тыркумикӏ мес мыхуэдиз илъэс лъандэрэ иджыри хабзэр яӏыгъыу, бзэр ӏурымылъу щытми а хабзэр зригъэщӏэну апхуэдэу ди куэдщ дэ ӏейуэ нэхъ щӏалэри нэхъыжьхэм я дей щапхъэ зыгуэрхэр къыӏахыу. Арати, мо адыгэбзэм къеджэну, адыгэбзэм ар зэзгъэщӏэн щӏагъуэ зэрыщымыӏэм къыхэкӏкӏэ, мис а тхылъыр къыдэзгъэкӏахэм дэ зыкъытпащӏэри, Тыркум адыгэбзэ зыщӏэр Къеджэфыр мащӏэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ мыр тыркубзэкӏэ зэддзэкӏым къащхьэпэну къытщохъу жаӏэри апхуэдэу щӏэддзащ. Ауэ тыншкъым, гугъуу къыщӏэкӏащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, адыгэбзэ ауэ урипсалъэ къудейкӏэ, сэ сщӏэрэ зыгуэр зыхэпкӏэ зэбдзэкӏыну тхылътэкъым икӏи гугъуи дехьащ. Абы къыхэкӏкӏэ сэ хэкум де къыщӏэдзауэ сэ сщӏэрэ щӏэныгъэлӏти, бзэ щӏэныгъэлӏти дэтхэнэ зыри Ину къыддэӏэпыкъуащ, ину тыркубзэкӏэ зэдзэкӏыжа нэужь апхуэдэу редактор деж щӏэдзауэ фӏыщӏэ гуапэ яхузощӏ зыщӏыгъуу къыдэдгъэкӏахэм. Зи лъэпкъ щӏэиныр хамэ жьэгу щызезыхьэ ди лъэпкъэгъухэм я гупсысэр, псалъэр, гурыщӏэр куэдт а пщыхьэщхьэм. Дэтхэнэми и еплъыкӏэ иӏэжт нобэ Тыркум ис адыгэхэр къызэрызэтенам, ар хэкум пыщӏа зэрыхъужым, лъэмыж пэлъытэу зэзыпх ӏуэхугъуэхэр зэрыщыӏэм теухуауэ. Илъэсищэрэ щэныкъуэм щӏигъуауэ зи адэжь лъахэ имысыжхэм жаӏэхэм уигъэгупсысэт, ауэ апхуэдиз лъандэрэ яхъумэфа адыгэбзэмкӏэ утыкушхуэм къызэрыщыпсалъэм, я щхьэр, я хабзэр, я бзэр яхъумэжын папщӏэ сыт хуэдэ ӏэмалри къызэрагъэсэбэпым гур хигъахъуэрт. Мафӏэдз Сэрэбий и тхылъыр илъэс куэд щӏауэ тцӏыхуу, абы нэхърэ нэхъ зэхуэхьэса, нэхъ тэмэму дэ адыгэ хабзэ димыӏэу къэтлъытэу, хэкужьымкӏэ ар иджыри къагъэщӏэрэщӏэж, щӏэуэ къыдагъэкӏыжри, драгъэхъуэпсауэ апхуэдэт. Ди жагъуэ зэрыхъущи, Тыркум щыӏэ адыгэхэм хабзэр тщӏэну, дгъэлэжьащэрэт, къэтщӏэну жаӏэ щхьэкӏэ тхылъ ямыӏэу, псом нэхърэ нэхъыбэу адыгэбзэкӏэ къеджэф, кириллымкӏэ къеджэф дызэримыӏэм къыхэкӏкӏэ, Тыркум ис адыгэхэр мис мыпхуэдэу тыркубзэ хъум нэхъ къагурыӏуэну пӏэрэ жаӏэри, мис апхуэдэу къыдэдгъэкӏауэ аращ. Сэри абы си гуащӏэ хэслъхьащ, зэрысхузэфӏэкӏым хуэдизкӏэ селэжьауэ аращ. Япэрауэ, Тхьэ егъэпсэу мыр къызэзгъэпэщар, къыдэзгъэкӏар, мыр дэзгъэлъагъуахэр Тхьэ егъэпсэу, хуабжьу си гуапэ мыбы сыкъызэрытехуар. Адыгэ хабзэр сытыбзэкӏи къыдэбгъэкӏын хуейуэ щыт. Тыркубзэ къуэдейкъым, адыгэбзэ къуэдейкъым. Адыгэ, адыгэ, адыгэ лъэпкъыр зымыцӏыхум я дежкӏэ абыхэм я бзэкӏи къыдэбгъэкӏынуэ щыт, сыту жыпӏэмэ, адыгэ хабзэм и фӏагъыр, и дахагъыр мы дуней псор зыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэ. Мыр цӏыху хабзэ жыпӏэмэ нэхъ тэрэз, цӏыху хабзэ жыпӏэмэ нэхъ тэрэз. Абы щхьэкӏэ нобэ мы Тыркум щыпсэу адыгэ сабий цӏыкӏухэу зи бзэкӏэ мыпсэлъэжыф, адыгэбзэкӏэ мыпсэлъэф гупым я дежкӏэ Мыр хуабжьу сэбэпышхуэ, хуабжьу къару иӏэ, хуэныкъуэ цӏыхур. Сабийхэр щыгъэтыжауэ нэхъыжьхэр мэлъаӏуэ, мэгузавэ, мыбы девгъаджэ жэуэ мис апхуэдэу мэлъаӏуэхэр. Мыбы пэмыкӏыу мыр урысыбзэкӏэ къыщыдагъэкӏамикӏ, дэ ди хэкужьымкӏи апхуэдэ проблемэхэр диӏэ, апхуэдэ гузэвэгъуэхэр диӏэхи, Урысыбзэкӏи, японыбзэкӏи, китаибзэкӏи, сытыбзэкӏи къыдэбгъэкӏмэ, мы ӏуэхур цӏыху хабзэу щытхи, сыт щыгъуи сэбэп къихьыну щыт. Абы щхьэкӏэ согугъэ мы тхылъым и уасэр адрей цӏыхухэми къагурыӏуэу иджыри пащэну. нэгъуэщӏыбзэкӏэ къыдагъэкӏыну согугъэ. Сыту жыпӏэмэ, адыгэхэр здэпсэур Тырку къэралыгъуэ къуэдейкъым, Россием къэралыгъуэ къуэдейкъым, Адыгэ Хэкужьым и къуэдейкъым, атӏэ Америкэм щопсэу, нэгъуэщӏ къэралхэм щопсэу, Германием щопсэу, немыцэбзэмкӏэ къыдэбгъэкӏынри дэгъуэ, хьэрыпыбзэкӏэ къыдэбгъэкӏынри дэгъуэ, бзэу хъуамкӏэ къыдэбгъэкӏын хуейуэ щыту апхуэдэ ӏуэхугъуэ мыр. И хабзэр дахэу къыгурыӏуэу, и хабзэр имыщӏэу, хабзэм и къэхъукӏэр, хабзэм и щӏыкӏэр, хабзэм къызыхэкӏа психологиер, къызыхэкӏа фэлсэфэр имыщӏэу, хабзэншэу къэна зы лъэпкъыр тыншу лъэпкъ хъужрэ. Зыхэкъутэным и щхьэусыгъуэм япэ итыр хабзэншэу къэнэнраси, лъэпкъ хъуу къыщежьам де къыщӏедзэри, псалъэм папщӏэ зы псалъэ къыбжесӏэнс. Япэм цӏыхухэр мыс щыхъуам щыхьэкӏуэ кӏуэурэ, щакӏуэ, щыхьэкӏуэ жызоӏэ, щакӏуэ кӏуэурэ, абы къыщаукӏар, къыщаубыдар яшхыурэ къакӏухьт. Ар унафэ зыщӏу зыгъакӏуэр а лъэпкъхэм я тхьэмадэ цӏыхубзрати, а яукӏа, а яукӏа, къаукӏа мысым, былымым сыту щытми, абы и нэхъ пшэр щӏыпӏэр а цӏыхубзым къыхуахьт. Ныджы ар яужькӏэрэ зэрихъуэкӏс къэнэжри цӏыхубзым пщэрыхь хущанэ жари, апхуэдэу жаӏэ ныджы. Абы и ӏэсыр пщэрыхьэм, пшэрыхь си ӏэсыр. Лым и пшэрыпӏэ дыдэр цӏыхубзым къыхухахт. Ныджы ар къыщӏыбжесӏэр мыраси, цӏыху цӏыкӏур avcılık dönem жаӏэ мыбы щхьэкӏэ, яни щакӏуэкӏэ щыпсэу кърагъажьэу хадэ ягъэкӏыу, хадэ ящӏэу, гуэдз ящӏэу, сэ сщӏэрэ зыгуэр ящӏэу, Абы къыщынэсам де къыдыӏудзау дэтхэнэ зы лъэпкъым зы псэукӏэ лӏэужьыгъуэ къигъуэтащ. Мис а псэукӏэ лӏэужьыгъуэр сытми, дэ абы и цӏэр хабзэ жыдоӏэ. Хабзэр абдей къыщежьауэ абы лъандэс хабзэр. Иджы хабзэм щхьэкӏэ норм жаӏэ, кисэм мыхуэдэу щытхащ китапми. Нормыр и щӏыкӏэр белгилыуэ, зыщӏхэр белгилыуэ, зыщӏынухэр Хэхыкӏэр белгилыуэ, и псэлъэкӏэр белгилыуэ, и къэщтэкӏэр белгилыуэ, мыр псори ныджы зы парламентым сыт хуэдэу къанун ищӏми, хабзэм и маддэхэр апхуэдэу къабыл ящӏащ. Япэу сэ къызэрыслъытэр, а ӏуэхур къыщедгъэжьами, нэхъыбэу мис мы адыгэм дунейшхуэм тетыр, Тыркум дэсми, дыдейкӏэ щыпсэуми, дэнэ дэмысми, Иорданием щыщыӏэми, мис ахэр нэхъ зэрыдгъэубыдынщ, мис абыхэм хабзэкӏи, бзыпхъэкӏи нэхъ зы дыхъунщ, зыхэзымыщӏыкӏыжхэми, мис абыхэми нэхъ къедгъэӏэтыжынщ жытӏэри, абы хэту мис Тыркум дэс адыгэхэми къыддаӏыгъащи, ину берчэт бесын яжыдоӏэ. Фӏы дыдэу езбыхэм адыгэбзэр ящӏэти, гугъу дехьами, ӏуэхур зэфӏэкӏащ. Хабзэр сабий, хабзэр кӏэлэцӏыкӏу, хабзэр пшъэшъэ цӏыкӏу, хабзэр унагъуэ, хабзэр чылэ, хабзэр къуаджэ, хабзэр къалэ, хабзэр лӏакъуэ, хабзэр лъэкъуацӏэ, лъэпкъ, хабзэр адыгэ, хабзэр унэ, чылэ, сэ сшӏэрэ, бзэ, хабзэр псэукӏ, менталитэ, акъыл. Минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏырэ лъэхъанэу сэшӏэ франсызэу псэугъэ археологым зи еӏо. Адыгэ хабзэм хэплъахьышъ, дунаем культур фэшъуашэу, ежь илъэпкъ фэшъуашэу утыкум къизыхьагъэ лъэпкъиплӏ тет еӏо. Айплӏым зэр адыгэу къегъэлъагъо. А адыгэм къилэжьыгъэ зыгор хабзэ. Арышъы, непэ гукъэкӏыжь шӏоу хэкум исхэм къалэжьыгъэр мыр Тыркум щыпсэухэм къаӏэкӏэхьа хъугъэ. Тхьашъуегъэпсэу, Тхьэм ӏомэ диаспорэм ис адыгэхэмрэ хэкум исхэмрэ лъэмыдж яфэхъут мыр. Адыгэ лъэпкъым я бынхэм я быныжым лъагъэӏэсыну мис мы хамэ къэралым щыпсэу сабийхэм я бзэр фӏэмыкӏуэдыну, тыркубзэкӏэ щӏатхар къагурыӏуэну хабзэр зиӏысыр, я нэхъыжьхэм я бзэр ирагъэщӏэжын абы иужькӏэ, ауэ зэреджэфымкӏэ, къызэрагурыӏуэмкӏэ иджысту къызэрекӏуэкӏыр тыркубзэщи, тыркубзэкӏэ тщӏауэра мы тхылъыр. Дэнэ щымыпсэуами адыгэр и пщӏэ и щхьэр лъагэу иӏыгъыу дунейм тетын хуейуэращи, сэ мыбы щыслъагъур мыбы дэс адыгэхэр мащӏэми куэдми зэроӏыгъ, я пщӏэ я щхьэр яӏыгъыу дунейм тетуращи, Алыхьым яригъэфӏакӏуэ. Мокӏэ нэгъуэщӏ хамэ къэралым щыпсэухэр Америкэ жыпӏэми, Иордание жыпӏэми, дэнэ щымыӏэми, абыхэми. Адыгэбзэкӏэ къемыджэфми, я бзэкӏэ перевод хуэщӏу къытхудэгъэкӏамэ, ар фӏы хъунут, ар ӏуэхугъуэ дахэщ. Адыгэ хабзэ тхылъым иращӏэкӏа гуфӏэгъуэ пшыхьыр игъэдэхащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал филармонием и солисткэ, уэрэд жыӏакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъул Оксанэ. Дыщэр чэзэпкӏэ ягъэунэхумэ, адыгагъэр зэрагъэунэхур адыгэ хабзэрщ, адыгэ нэмысырщ, цӏыхугъэрэ пэжагъкӏэщ. А фӏыгъуэм нэхъыфӏ зэрыщымыӏэм, абы зэрыхуэсакъыпхъэм, хабзэмрэ бзэмрэ лъэпкъым и блэкӏауэ, и нобэу, и къэкӏуэну зэрыщытым иджыри зэ щыхьэт техъуащ Истамбыл щекӏуэкӏа пшыхьыр.